Artinya apa tabe bundae? Iyana tabawa rewae. Iya ko masuni bapae, loki nasappaka dalle hallala. Agi-agi wedding okko tu takkibua beppa he. Tapassadiangngi, tatongko-tongkokangngi anrena lakkaitta. Opa. Opa. Itu ya matinro tu. Opa. Ya. Ya sama ki ngantar malam, Ibu. Dek. Opa. Ya sama ki tongko-tongko kan. Tabe bunda-bunda, tabe. Appalang lopona tu makkunrai tania okko sempajanna tania. Appalang lopota bunda tania okko puasata tania. Appalang lopona makkunraie tania okko hajjina tania. Tapi appalang lopona makkunraie tabe engke okko bapak-bapak e monro. Makanya millau tulung bunda, aja tasalaiwi bori'na bapak e. Maja tu. Engke appalang lopoi okko he. Ah, mapa nang kalau pole kenroi, tangkalinga bunda. Iyana tabawa rewa he. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yase'na mejangnge. Engke lakkaitta bunda pole kantoroe, engke pole okko pebere'e, engke pole okko galungnge, engke pole okko dare'e. Nanre lakkaitta itu, pahalanya yang didapat oleh seorang istri adalah lebih bagus daripada melaksanakan haji dan appai. Eganna. Pole manenni ga umrah? Pole ni umrah? Iya, ko lisuki matu menda pudangi bapak, melo kalau umrah. Pudangi. Makkedai bapak, lo nakko. Ustaz, iya tu tollo e Makkah, Ustaz, tau megai duina, tabe salah pahami. Iya tu tollo e Makkah tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Apa nangka, Ustaz? Tabe, tabe. Iya tu tollo e Makkah tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Maka ega tau degaga duina, tapi pole Makkah. Mapa nangka, Ustaz? Iwajakangi. Okko Pak Haji Landullu. Iya, megani napenre Makkah. Tau degaga duina, tapi dimampukan oleh Allah melalui alena beliau. Itu yang saya dengar. Iya. Jadi tabe he, namu mega duita ya ko depa naobbiki Puang Allah Taala lo Makkah. Mustahil. Iya. Jadi aja to patterennu bunda-bunda besti. Nasaba iya tu tollo e Makkah, tania to mega duina, tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Oh, besti. Engkaro bali bolaku, ko Penrangi. Tellu tingka bolana, make do tona. De'na lo Mekka lettu makkokkoe, mage, Ustaz? Cina. Wah, de' memang nalo itu, Ustaz. Oke, pele. Beberapa bulan yang lalu, waktu bulan Zulhijjah, make ga tau engka jekka apa keluargata, nasaba mega tau pole Rappang, mega tau pole Sidrap, nawaja 300 juta. Tapi okko Jeddah, ipalisui, itu artinya tania dui e pahajjiwi tauwe. Tapi kiri, tau mega duina. Pasti haji ni, pasti purani umrah, tapi ternyata tidak dipanggil oleh Allah. Malah laba bawami duina. Te, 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 te. Ini membuktikan bahwa tania to mega duina lo Mekah. Tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Ini, ini, ini. Ah, angkana pagguruakki to panritata. Tatarima, Bunda? Oh, besti. Angkana pagguruang itu panritata. Yang pertama, minta khusus kepada Allah supaya nobbiki Puang Allah Taala lo Mekah. Di sujud terakhirta, Bunda, jangan pernah angkat kepala sebelum kita meminta kepada Allah. Apa yang kita mohonkan kepada Allah? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tabe, Bu. Oh, besti. Tapala manenni? Magai? Mana kue ganna mai kumolenga. Coba naulaweng iya, Bu, lala-lala. Di sujud terakhirta, Bunda, di sujud terakhirta, Pak, tabe Puangnge, di sujud terakhirta, aja takkai ulutta sebelum kita mohon kepada Allah, sebelum kita minta secara khusus kepada Allah. Allahummarzuqni Ziaratal haramain, Puang, berikanlah kami rezeki yang luas, ya Allah. Jangan Engkau ambil nyawa kami, ya Allah, sebelum kami bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Ini permintaan khusus. Depa tu kapang nengka taillaui? Tuli kadami, melo kira lo umrah tapi engka pa dui. Katuli kuamiro. Tadi, iya ko engka dalle, iya ko menre undiangnge, iya ko menre mega, iya laingniro, tapi de nengka naillau khusus ya ko Puang Allah Ta'ala. Inilah permohonan khusus kepada Allah. Di sujud terakhirta, tadi, jangan angkat kepala sebelum mohon kepada Allah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, wedding ga ipabbasa Ogi? Wedding. Wedding ga ipabbasa Indonesia, Ustaz? Wedding. Bahasa Inggris lagi, wedding. Cuma, tabe aja tapalletoi lila, Bunda. Tapi ilalang ati. Jadi ko sujuni, Allahu Akbar, Subhana Rabbil A'la, bacani doa sujud yang ketellu, tabacani lalang ati. De kulle pagguruangi nasaba ilalang ati. Ya. Ilalang ati. He Puang, tapaloangi kasi dalleku, Puang, agar kami bisa berziarah di tanah harammu Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Ini permintaan yang pertama. Yang kedua, Bunda, tabe. Permintaan khusus kita, Pak, sebelum kita beraktivitas, sebelum meloki lo kantoroe, sebelum loki pabre'e, sebelum loki galunge, sebelum loki dare'e, monro mokki ha jolo tuda-tuda cinampa taillau ko Puang Allah Ta'ala. Apa permohonannya? Puang, tapabbarakkai kasi iye aggalungekku, tapabbarakkai kasi iye pabre'ku, Puangnge, tapabbarakkai kasi iye addarakekku, Puangnge, tapabbarakkai kasi iye jama-jama kantoroku, Puangnge. Aja muala nyawaku, Puang, sebelum mulejjai tanah harammu Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Permohonan khusus kepada Allah. Yang ketiga, permintaan khususnya tadi, Bunda, sebelum tidur. Ayo. Oh, Besti. Sebelum matinroki matu, Bunda Besti, jangan lupa baca surah Ar-Rahman, dua surah. Surah Ar-Rahman dan surah Al-Waqiah. Biasa mana moga tabaca? Kamana moga korang ko bolata, Besti? Mboi tataro. Enre tataro. Pangka to tu korang ko lemari. Iya pa na masuk ramalangi ko sutoi. Tapi Bunda, iya ko meloni matinro sebelum tidur, baca ki dua surah. Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Satu bulan istiqamah kita baca, Bunda. Insya Allah, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Amin ya rabbal. Iya ko genne siuleng tabaca, Bunda, na de'pa nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Tambai siddi surah, surah aga, Ustaz? Surah tanah. Cocok ni, cocok ni. Cocok ni, Pak Lurah. Cocok ni, ngaji. Namu makkokkoe ko meloki menre surat tanah. Lecco-lecco adami Allah. Ar-Rahman Al-Waqiah. Insya Allah napaluangi mi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi cukup kita siapkan saja makanannya Bapak di rumah. Appalanna, ya ko de'pa pale taulle lo Makkah, cukup tapassadia bawanni anrena lakkaitta, Bunda. Deh. Itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Nangka toha makkunrai, Masya Allah. Engkani kasi lakkainna pole kantoroe, pole galungnge, pole majjama. "Eh, sayang, kenroki gettu?" "Engka jadi mabali boleh." "Okko bolana ji Darminge." Tahu, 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 tahu. "Oh, malupu ki gena, sayang. Onnangnge paje ele tu pura ki unasuattu. Iya tu pakanreng sibawa kaju laleng itu lamarie. Iya ko pura ko manre bisa mennemo." De'to gaga. De'to gaga makkoro. Oh, iya, okko mi te. Okko. Tangkolis. Ah? Oh, mega tu tangkolis. Okko mi. Okko mi Penrang. Masya Allah. Di Bunda, di, ini yang pertama. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya. Wae rinung. Oh, Besti. Wae rinung. Oh, iya, iya. Hah? Iya. Oh, iya. Oh, iya. Minum aja lah. Iya. Iya. Mana prestasi gora-gora. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, natongko-tongkokang yase'na mejangnge. Masya Allah. Biasa mungkin kah? Ustaz, tania ya sikaca ko passadiangi bapakna, sase siaga pale, nase sigalong. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, natongko-tongkokangngi wae rinunna lakkainna. Iya ko de' gaga kopi, teng. Iya ko de' gaga teng, susu. Ah, semangat mopi Bapak, kada ke susu. Susu. Iya ko de' gaga susu, cukup wae pute na Bunda Besti. Iya. Iya ko engka lakkaita pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko darae, nainung itu e tapassadiangi, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Hi. Eganna appalanna ro. Apai? Ayo. Pak Besti. Mapa je nampa pi mapi mana? Apa lagi? Oh iya. Iya je itu ceramah agama e makkoi. Namu je itu maponco ko tama manemmui. Daripada malampe na tama sitengngami. Tabe. Tabe, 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 Besti. Melo ka makkutana, kira-kira kega tapoji maponcoe, tapi tama maneng daripada malampe na tama sitengnga. Kira tapoji. Ya? Malampe? Maksudna malampe ceramae. Apa kita cawai? Maponcoe ka tapi tama manengi, maksudna tapaham manengi kega tapilih. Malampe na tama maneng. Tolle moga. Maksudna kapala moga. Masya Allah. Namu maponco mi Bunda di. Ya, baik. Ini untuk istri baginda Rasul. Iyanaro duae, tatongkokang anrena, tatongkokang wae rinunna. Kemudian untuk bapak-bapak, tabe paede, salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta, Pak, setiap meloi nasalai bolana Nabitta, dia selalu mencium kening istrinya. Masya Allah. Biasa mungkin ya, Haji? Ya? Biasa mungkin? Ya. Tayo ngedi. Biasa. Wow, Masya Allah. Kenro Ibu Haji? Ternyata itu adalah sedekah. Tabe pae. Jadi tabe Bunda, yakko meloi massu bapak e, meloi lo kantoro e, meloi lo majjama, paringerrangi mi, "Eh, sayang, sayang." Iya, ini paling nallupai gammai. Iya, kan biasa aja yang lupai. Ini sebagai istri paringerrangi, makanya sayang, sedekah dulu, eh. Ini, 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 ini. Onesti. Paringerrangi bapakna di. Ya, ini yang pertama. Yang kedua, iyaro Nabitta, Pak, Ibu, selalu memanggil sayang istrinya. Masya Allah. Pak, dan ini aga tobbikang ibu e ko ulai. Aga tobbikang ibu e? Ya. Oh, ibu e. Tania panggilan sayang iro. Ko Pak Abdullah, aga tobbikang ibu e, Pak Abdullah. Oh, sayang, oh, sayang, oh. Te, te, te. So sweet, Masya Allah. Sarangeo, oi. Iya ko Pak Haji, aga peddikang Ibu Haji? Ya? Oh, emak nallu. Wah. Tabe bae, bikin ki panggilan-panggilan sayang terhadap istri itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba beda tu ibu-ibu e ko yobbi de gaga senna. Bangka toni tu bapak-bapak de gaga senna nalengi benena. Weh, makkeda benena apa? Tabe, tabe, tabe. Iya ko tobbi beneta dengan tidak punya kasih sayang, liwa pitu kurang ajarna beneta, Pak Ibu. Weh, apa? Apalagi kasih ko mate ko tuni. Tabe pai, tabe pai. Iya tu jama-jamanna makkunrai, Pak. Apa mulai moto kasi lettu matinro apa paja majama. Iya pa napaja ko matinroi. Apa mulai moto majama, iya pa napaja majama ko matinroi. Biasa lalo kasi matinro na ijama mopa. Tabe, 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 tabe. Tabe, Puji. Tabe, tabe, tabe. Tabe Pak Kapolsek. Iya, Pak. Biasa lalo kasi matinro. Weh, jangan ngopi. Masya Allah. Makanya panggil sayang, Pak. Bapak. Bapak. Panggil sayang itu istri, Pak. Pak Kapolsek, aga to bikangi ibu ya, Pak? Oh, ibu, Masya Allah. Kalau Pak Babinsa? Oh, sayang. Masya Allah. Iya, Pak. Buatkan dia panggilan sayang, Pak. Kenapa? Ternyata itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlaknya baginda Rasulullah sallallahu, sipa'na Nabitta, ko ilalang polana. Mage? Ngerani maddappa kata? Tabe, okko ka enre ka maccarama, Pak Haji. Okko ka enre ka, Pak Haji. Kebetulan engka bura loka monrikku dua. Masya Allah, depa ku paja maccarama, maddappani ibu-ibu e. Bembengi de kulari namu talloku naruito. Mala deke. Lari ka. La ilaha. Tania apa anak-anak tomatoa. Lagi dulu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oke. Ya. Apa? Yang ketiga, ternyata orang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlaknya dalam rumah tangganya adalah selalu memuji istrinya. Masya Allah. Mabbaju konji bainena, "Weh sayang, kanja pa bajumu." Mabbaju cellai, "Weh sayang." Mabbaju bolongi, "Sayang." Agi-agi napigau baineta, Pak, tabe, usahakan dipuji, Pak. Iya. Namutoma naha bertentangan dengan hati nurani, Pak. Iya. Iya. Intinya tapojiwi, nannasuangi tabe. Jangan sama sekali pernah menghina tabe masakan istri. Appanna-appanna, tabe, takkarai makkada ja apa gaje nasu-nasummu. Oh, manrasani. Iya. Ternyata ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah satu waktu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikabbuakangi wae pella okko benena. Makkedai Siti Aisyah, "Engke jehe wae pellata ya Rasulullah." Nainungi Nabitta, boe, de nakkinyawangi. Makkeda Aisyah, "Ya Rasulullah, tidakkah kalau engkau minum ya Rasulullah, seperdua untukmu, seperdua untukku?" Magi je namelo dicappu depa molengnga. Makkeda Nabitta, "Aja nandi madekka laddeka." Iya, saking nahargainna benena. Tapi makkeda Aisyah, "De, taroang cedde mua." Makkeda Nabitta, "Oke, inunni paleng di." Nainung ya Aisyah, Masya Allah. "Eh Rasulullah, millau dampengka ya Rasulullah. Tania je pale golla walengngi pejje." Itu, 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 pai. Tania golla nalengi pawai pellana Nabitta, tapi Nabi selalu memuji masakan buatan istri. Kira-kira ko idi, Pak? Apa? Kira-kira ko idi? Pellamu. Oh, angkani pella. Engka pellata, dengi, sayangi. Ayangi. Ayam crispy. Kira-kira ko tania golla nalengi pairo kopie tengi, kira-kira tagero gege. Tainuka? Iya ko de naluttu. Apa ya? Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu menghargai istrinya, memuji istrinya. Ini yang ketiga. Kemudian yang selanjutnya, akhlakna Nabitta ilalang polana, Pak, iyaro ko matinro Nabitta selalu satu selimut dengan istrinya. Masya Allah. Pak Lurah, selalu satu selimut dengan istrinya Nabiullah. Iya. Ya, terima kasih. Wala. Pak Haji, iyaro Nabitta Pung Haji ko matinroi, selalu satu selimut dengan istrinya. Makko idi, Haji. Ya? Makko Haji? Oh, biasa moto. Biasa moto deh, biasa moto. Ternyata itu adalah sunnah Rasulullah. Iya, tanda keromantisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada istrinya, iyaro Nabitta ko matinro selalu satu selimut dengan istrinya. Ampai ya pura maneng wabbiang lipae. Mabbiringngi. Wah, paling ko salimu. Masya Allah. Dapat biringngi matu lipae. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siaga ni? Mega ni kapan tu? Selanjutnya, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau beliau mandi, selalu mandi bersama dengan istrinya. Wah, iya nana poji Pak Darmi. Tapi Pak, ternyata Nabi kita itu kalau mandi, selalu mengajak istrinya mandi. Untuk menimbulkan keromantisan dalam rumah tangga, maka Nabi selalu mengajak istrinya untuk mandi bersama. Jadi matu Bunda, oh Besti, iya ko melo ni dio bapakna makkeda, "Tajeng, Nak." Makkeda lekke tami, makkeda si cakidi-kidi aku tu kade, Nabitta. Ko dio itu sibawa ya lakkenna. Paringerangi matu Besti ya. Oh, Besti. Paringerangi ni. Oh, Pak. Oh, Pak. Iya, ko dioroki matu, Pak, panggil ibu. Makkeda ibu-ibu, "Ai, de ku melo ya, Ustaz." Magi je na melo ki masiri. Coba nalakkainna bali bola eta sibawa dio. Nalakkainna matoji tu. Ustaz, matoa ni, Ustaz, aja tu makkita makkotoa, Bunda. Aja tu makkita matoa, Pak. Iya. Tapi makkita apa lagi? Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, aja nakappa ku makkutana maka ditambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Iya. Manyaman itu nyawata, idi engka duita, idi de gaga. Iya. Mattaja kan nasibawa pabbarasanji, we, de to gaga elengi. Kameramenku de to gaga, makkeda ko sabbarako. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakka'na mauli'e, barakka'na mauli'e. Mudah-mudahan insya Allah rewaki matu Bunda, ada yang kita bisa bawa pulang. Iya, iya, ko de pale taulle bawa iya cara mai. Iya tona tu talo isi badu ita bawa. Tabalanca sibawa madeceng Bunda, insya Allah dapat barakka Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat sidang jamaah maulid yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ya, pindah makin, pindah makin banyak yang dapat. Demikian tadi tausiah yang sudah dibawakan oleh Ustaz Usman, S.Pd. Kepada beliau kami ucapkan terima kasih atas ilmu. Ya, ya, sudah mi, Nak, sudah mi. Ya.